Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fawailun ya. Fawailun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah alladzi la nabiyya ba'dah. Faqala musanifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fawailun mangka utawi cilaka ai adzabun tegese siksa alimun kang banget ai masih rusadi di ahli jahannama milie nanahe ahli penduduk neraka jahanam au syiddatu syari utawa banget kealahan cilaka atau siksa yang berat bagi siapa lilladzina kanggo wong akeh yang tubuna kang pada nulis sapa wong alkitab ing kitab nulis fi aidihim lawan pira-pira tangane wong supaya kuluna mangka tulin ucap sapa wong hada utawi iki ai fil kitab kang tetep ana ing dalam kitab allati kitab jaa kang wis teka sapa kitab iku min indillahi saking kersane Allah. Jadi celakalah bagi orang-orang yang menulis sebuah kitab dengan tangannya lalu dia berkata bahwa ini dari Allah padahal buatan dia. Si tujuannya riyastaro supaya tuku sapa wong bihi kelawan hada yahudu tegese supaya ngalap sapa wong yang fusihim kanggo awak dhewe wong bi muqabalatil kitab kelawan bandingi kitab al muharrafik kang den wa ngalam tuku samanan ing rega qalilan kang sithik ayu walton tegese ijolan yasiron kang sithik minat dunya kang tetep sadunya wa hum utawi wong sing ngarang-ngarang kitab iku al yahudu wong Yahudi bayaru tegese bayaru hale ngowah-ngowahaken sapa Yahudi sifatan nabi ing sifate kanjeng Nabi fi Taurat ing dalam kitab Taurat. Jadi ciri-ciri Nabi akhir zaman itu diganti-ganti oleh wong Yahudi sing anane kitab Taurat. Wa ayat 9 ayat raja bahwa rohalan liyane. Wa ya rumakan nuli mobah-mobah sapa Yahudi ayat rasmi ayat raja den ganti bil kelawan cilik. Wa tahmimilan kelawan wa tangal den panasaken ayat taswidil wajib tegese den ilang akan raine garam. Fawailun mangka utawi cilaka banget cilaka iku lahum kadhe wong Yahudi. Ai fasyidatul adzab tegese banget siksa iku lahum kanggo wong Yahudi. Mimma saking perkara katabat kang wis nulis apa aidihim biro-biro tangane Yahudi. Ai fima tegese dalam perkara ghayarat kang wis ngobah-obahaken apa aidihim biro-biro tangane Yahudi. Wawailun lan cilaka banget cilakane lahum itu kadhe wong Yahudi mimma saking perkara yang sibuna kang pada nglakoni sapa Yahudi ayo sibuna tegese kang pada nglakoni sapa Yahudi minal harami saking perkara haram wa raswati lan sobokan wa qalu lan dawu sapa Yahudi ay al Yahudi tegese wong Yahudi. Wong Yahudi ngomong lanta masa ora bakal menani naik kita opo anaru di neraka ora bakal kita maju neraka jadi wong Yahudi illa ayaman angin piro-piro dina maju datang kang wis den watese ay qalilatan tegese kang sithik kita wong Yahudi. Jadi orang Yahudi mengklaim dirinya karena dia adalah keturunan para nabi, mengklaim dirinya bahwa Allah tidak akan memasukkan dia ke neraka. Kalaupun memasukkan paling hanya pitung dina atau 40 dina, disebabkan nenek moyang mereka dulu menyembah
apa arane sapinya itu 40 dina, paling 40 dina. Loh, kita ning neraka jadi orang kudu kita mancing agama Kanjeng Nabi orang kudu. Akhirnya Kanjeng Nabi perintah, Kanjeng Nabi Muhammad tanyakan kepada orang Yahudi, apakah klaim mereka seperti itu memang ada jaminan dari Gusti Allah atau ada kabar dari Gusti Allah bahwa orang Yahudi tidak akan masuk neraka, atau hanya omong-omongan yang bersifat bohong dan membohongi? Padahal kenyataannya tidak seperti itu. Kenyataannya barang siapa yang berbuat baik, barang siapa yang berbuat tidak baik, artinya dia tetap dalam keadaan kafirnya, sampai matinya dia kafir, maka faulaika ashabunar, mereka akan menjadi penduduk neraka dan selamanya di neraka. Manakala dia mati masih dalam keadaan kafir. Jadi urusan ibadah, urusan neraka surga tidak tergantung kepada pendahulu-pendahulumu. Amal-amalmu itulah yang menyebabkan kamu masuk surga atau masuk neraka. Jika kamu mati masih dalam keadaan kafir, ora iman Kanjeng Nabi, ora percaya ning Gusti Allah, ora melu ajaran Kanjeng Nabi Muhammad, ya ashabunar, kamu masuk neraka. Walaupun bapak-bapakmu dulu itu para nabi, tidak ada jaminan. Makanya aja bangga ilmi tenang barang pegang ustad mangsa mancing neraka. Apa sih, kan kita anaknya Pak Kuwo, keluar anaknya Pak Kuwo, anaknya sampai lebih bener mancing neraka. Kang Soim tenang barang bakar ka adia Kang Ustad. Masa Kang Ustad kita nih neraka orang nulungi? Ya persoalan si pengen nulung kan, bulatannya kan angel kesuwen. Waktu pada mancing surga mesti bulati Soim, bayar kieu lah. Wes mancing Soim lagi ngantuk. Jadi masing-masing barang siapa yang berbuat kejelekan dan artinya dia tidak iman, mati dalam keadaan kafir, maka dia akan menjadi penduduk neraka selamanya. Aila yang rujuna tegese orang metu sopo wong kafir minha saking neraka, dia tidak akan keluar dari neraka, selamanya di neraka. Sebab akhirat itu langkah ujungnya. Lamun dunia kan anak ujungnya ya, anak pragate. Dunia itu disebutnya fana. Fana itu rusak, artinya anak ujungnya. Bakal wis akhirat langkah ujungnya, langkah akhirnya. Lamun ning neraka, ya wis neraka sampai kapan? Langkah sampai kapan ya? Bisa umur-umur, seolah-olah. Enggak ada ujungnya. Kalau dunia ada ujungnya, ada akhirnya, namanya kiamat. Ragatnya nanti masuk akhirat. Nah, di akhirat inilah yang tidak ada ujungnya, terus lawas. Makanya cilaka wong kafir yang tidak mau iman kepada Kanjeng Nabi, tidak mau iman kepada Allah, ya sudah jadi penduduk neraka. Sampai kapan? La yakhrujuna minha, tidak akan keluar dari neraka selamanya. Ama ashabul kabair, anapun utawi wong-wong kang duweni dosa gede, ghairul kafirin, iku duduk kasebute wong kafir. Dia sudah baca syahadat atau dia anaknya wong Islam. Kan faktor-faktor orang menjadi Islam itu ada kalanya Islam keturunan, bapaknya emaknya Islam, lahir jadi wong Islam. Anak kalanya wong kudu Islam oleh hidayah mancing Islam. Nah, ini orang sudah Islam, tapi dia mengerjakan dosa-dosa besar. Bagaimana itu? Itu ghairul kafirin. Dia tidak disebut orang kafir. Maka priben fa innan natu maka satemene kita Syekh Nawawi ini iku natu mesti akan bi annahu kelawan satemene Gusti Allah taala iku ya'fu ngapura sapa Allah an ba'dil usati saking sebagian pira-pira wong kang maksiat wa lan saking sebagian pira-pira kemaksiatan. Menurut Syekh Nawawi Al-Bantani, kalau orang Islam mengerjakan dosa besar, dia tidak disebut kafir. Artinya dia tidak akan selamanya di neraka. Sebab fa'in bi anallaha yafu,
Allah akan mengampuni sebagian orang yang berbuat dosa besar. Jadi Hilmi tukang mabok, bisa saja Hilmi itu diampura oleh Allah, bisa saja kan kono. Asal artinya masih la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bisa saja Hilmi itu diampuni oleh Allah, bisa saja tidak kono. Nah ini kalau orang-orang yang berbuat dosa itu ada kemungkinan diampuni oleh Allah, ada kemungkinan tidak. Walakina akan tetapi kita natawaqafu mauquf fi haqqi kulli ahadin ing dalam hak saben-saben wong ala ta'yini ngatasé den tertentuaken anahu satana Gusti Allah hal yafu iku ana to ngampura Allah anu saking wong amlah utawa ora. Jadi bisa saja wong Islam yang berbuat dosa besar itu bisa saja diampuni oleh Allah, bisa tidak. Tapi tidak masuk pada kriteria wong kafir. So kalau masuk kriteria wong kafir akan selamanya dia di neraka, karena neraka itu untuk orang-orang yang kafir. Jadi kalau misalnya Asep ya di hatinya ana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, asyhadu alla ilaha illallah Rasulullah. Ujung-ujung Asep itu misalnya berbuat maksiat, tidak boleh Asep itu dicap kafir. Enggak boleh dicap kafir, sebab ketika ngecap kafir berarti dia akan menjadi penduduk neraka. Nah, kalau menurut Imam Nawawi di sini tidak masuk kepada kriteria kafir. Artinya dia bisa saja diampuni oleh Allah, bisa saja. Nah, lah siapa sih diampuni? Nah, di sini saya Nawawi, saya mauquf. Itu hak prerogatif Allah. Kalau ngampuni Hilmi ya syukur, dene beli. Ya bongkar silai gawe maksiat. Kecuali sudah bertaubat ya. Kalau bertaubat pasti diampuni. Wa nataulan mesti akan sapa kita bi anahu kelawan satemene Gusti Allah iku ida azaba nalikan iksa sapa Allah dari wong siji minhum saking wong kafir mudatan ing dalam mangsa fa innahu mangka satemene Gusti Allah iku la yu'adzib. Ini ashabul kabair. Ahadan wong siji minhum kang tetep saking ashabul kabair mudatan ing dalam mangsa fa innahu mangkasatun Gusti Allah la yu'adzibu ora nyiksa sapa Allahu ing ahadan abadan ing dalam salawase bal yaktu balik modal sapa adamu ing sisane Allah wa hadza utawi iki kila daum Henry iku qaul aksari sahabati akeh-akehe dawe para sahabat wa tabi'in lan tabi'in wa ahli sunnati wal jamaah lan ahli sunnah wal jamaah. Kalau dia dalam hatine masih anak la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dia iman, dia masih Islam, masih iman yang kanjeng Nabi, masih iman yang Gusti Allah, cuman mengerjakan perbuatan maksiat priben. Nah, kalaupun dia harus masuk neraka, maka dia di neraka tidak akan selama-lamanya. Pasti ana mentase. Alhamdulillah. Oh ya enak tuh kau santri ben enak ya sih Bun. Ya sing penting kan kita la ilaha illallah. Lah terus ya suki nyolong kausan. Astaghfirullah. Pengen nyolong. Ya penting kan baju juga boleh. Iya, cuma cuma tidak selamanya. Manakala di hatinya masih ada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kabar gembira ini. Tidak akan selamanya di neraka. Ini menurut pendapat amalan solihah.